श्री प्रसन्न आचार्य यांच्या नवीन मागता की तुम्ही आदरणीय फिशरी मिनिस्टर नीलकंठ बाब हांकां येदस्तीक दिल्या. आणि संचालक श्री चंद्रकांत रे यांच्या नवीन मागता की तुम्ही सेक्रेटरी श्री प्रसन्न आचार्य हांकां येदस्तीक दिवचे. श्री चंद्रकांत रे, Director of Fish. Good morning. Good morning, students. Good morning, म्हटलं पाटणात. Aqua Goa Mega Fish Festival 2026 National Conference on Fisheries and Aquaculture. खाशाला कार्यक्रमात आमच्यामध्ये असतात फिशरीज मिनिस्टर मिस्टर नीलकंठ हळणकर, सेक्रेटरी फॉर द फिशरीज मिस्टर प्रसन्न आचार्य, डायरेक्टर ऑफ द फिशरीज चंद्रकांत बेरी, Joint Secretary of the Fisheries Department of the Government of India, Sri Neetu Kumari Prasad IAS joining online. The Principal Scientist for this ICR, Dr. Kalidas, Senior Scientist for the Consultant, Dr. E. Vivekananda, the Joint Commissioner, Sri Mahesh Diore. आजच्या खाशाला फिशरीज हेका तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. पण हे सगळे करता असताना म्हाका 3 दीस मेगा फिश फेस्टिवल चलतले आणि ह्या 3 दीस फेस्टिवलाक आमी सगळे जाण गोंयकार पार्टिसिपेट जातले आणि ताज्यात भायर वेगवेगळे लोकूय हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात पार्टिसिपेट जावपाचे आसा. आणि 3 दिसाच्या भितर वेगवेगळ्या व्हरायटी ऑफ द फिश आमकां खावपाकूय मेळटले, पळोवपाकूय मेळटले. खावपाक कितले जाण तयार आहा ते हात वयर करा. बाकीची भुरगीं खावपाक तयार ना. एनीहाव खावपाक तयार ना तशें आसत जाल्यार हे फिश फेस्टिवल जर एन्जॉय करतले आसत जाल्यार म्हाका दिसता फिश एन्जॉय करप चड गरजेचें आसा. सो लेट अस एन्जॉय द फिश फर्स्ट. सो एस्टीम्ड गेस्ट एंड माय डियर फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग टू एवरीवन. I am happy to that here on the 9th edition of the Aqua Goa Mega Fish Festival 2026 along with the National Conference on the Fisheries and Aquaculture. This festival has become the meaningful platform because it celebrates the fisheries and the people behind the entire ecosystem. The fish and fisheries are close to Goa's heart. In Goa, the fish is a part of daily life. It is a part of family habit. It is a part of how we talk, how we can plan the meal, and how we welcome the guest. The many people in Goa know the value of the fresh catch. And many of us have grown up hearing the early morning sounds of boats and fish markets. And let me add the one line. The Goa may disagree the many things, but the moment the fish comes into the conversations, everyone suddenly becomes the expert. Every person has a favorite fish. Every person knows the fish market, and all of them have convinced they are all right. But behind every plate of fish, there is a real efforts. Our fish folks go out early, work long hours, and face unpredictable conditions. Their work is not easy, and it requires the skills, patience, and courage. This festival gives us the chance to recognize their and to express the gratitudes. This event is important because it does not the two things together. It celebrates the fish and fisheries as a part of the Goa's culture and is also bringing the knowledge, planning into the same place. The National Conference aims to bring together policymakers, the scientists, researchers, industry stakeholders and community representatives to discuss the practical strategies for the strengthening the fisheries and governance framework, the promoting the biodiversity conservation in aqua ecosystem, encouraging the sustainable and climate aware aquaculture practices. It is also the platform for the knowledge to exchange and the capacity building. The most importantly, it designed to benefit the people connected to this sector. The fishermen, aquaculture farmers, entrepreneurs, researchers, the students and general public. It is encouraged to see that in collaboration and engagement with the National and Research Institute as well as the financial and the industrial stakeholders. When we talk about the fisheries today, and we must also speak about the blue economy.
For a Goa, the blue economy can create the stronger livelihood, the better value addition, and the more organized markets, and improve the coastal and the inland infrastructures, and the new opportunity for the youth. It can support the entrepreneurships in processing, packaging, cold chain, transport, and certification. It can also support the responsible tourism linked to the seafood culture. At the same time, the blue economy depends upon the balance. It requires a careful planning of the marine resources and aquatic biodiversity are protected. The conservation and livelihood must move together. When we see the remains healthy, the sector stays the stable and for the future generation. The conference is also structured around the themes that reflects this balance: the marine conservation, sustainable inland aquaculture, and mariculture for the stronger value chain and moves from the ocean to table. At the national level, programs have also been designed to strengthen these sectors, and one such efforts is the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana, Blue Revolution through the sustainable and holistic development of fisheries. Its focus is including the increasing the fish production and productivity, bridging the infrastructure gaps like the processing unit and the cold chains, supporting the modern technologies and strengthening the income opportunities for the fishermen and fish farmers. I want to end with the simple thought, and when we support the fisheries, we support people. We supporting the families who depend upon this sector, so we are supporting the cultural identity of Goa. I congratulate the Director of the Fisheries and the Fisheries Minister, Mr. Nilkan Harankar, and for all the collaborating institute for organizing these festivals and conference. I wish the delegates, scientists and the students in the productive discussions. May this 9th edition of the aquaculture and continue to bring the new ideas and keep Goa's fisheries sector is healthy and respectfully. Once again, thank you. One and all. नोवे एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवल ह्या नॅशनल कॉन्फरन्स उद्घाटन सोहळ्याक आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, फिशरीजचे सेक्रेटरी प्रसन्न आचार्य, फिशरीजचे डायरेक्टर चंद्रकांत वेळीत, विवेकानंद सायंटिस्ट, तसेच चर्नप्पा आणि देवरा आणि तुम्ही सगळे डेलिगेट्स, सायंटिस्ट, स्टुडंट्स, लेडीज एंड जेंटलमेन. गेले 8 वर्सां आमी गोवा एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवल करीत आसा आणि वर्साच्या वर्सा कितें नवीन सिस्टम कितें तरी हाडून आमी हे वाडयत आहा. आणि आयज जो आमी फर्स्ट टायम नॅशनल कॉन्फरन्स 2026 हो ह्या मेगा फिश फेस्टिवलान आसा. आणि आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शनाखाला आणि त्यांच्या सपोर्टानूच आणि त्यांच्या आयडियेनूच आमी हे नवे इव्हेंट स्टार्ट केल्ले आहा, जेणे करून आयज आमी जाणा की आमचे गोंयचे लोकांचे नाते समुद्रा कडेन बरे मोठ्या प्रमाणात आसा. आणि हे नाते आसतना नैसर्गिक संपत्ती कशी राखून दवरप, नेक्स्ट जनरेशनाक कशें आसप, आणि हे करता आसतना हे सेलिब्रेशनूच न्हू जाल्यार हे एक ट्रेडिशनल कल्चर आणि त्याच्या बरोबर सस्टेनेबल आमी कशें दवरप हे बऱ्यापैकी सजमून घेवपाक आणि टिकून दवरपाक हे प्रयत्न आसात. फिश फेस्टिवल करता आसतना आमी सदांच विचार करता की ट्रेडिशनली मेकॅनिझम आणि लोकांपर्यंत नुस्तें पावता हे कशें सस्टेनेबल कशें बऱ्यापैकी लोकांक पावयतले. आणि ह्या खातीर आमच्या देशाचे पंतप्रधान आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी जेन्ना पहिल्यांदा प्रायम मिनिस्टर जाले तेन्ना जेन्ना दुसरे फावट ते शपथविधी घेतली तेन्ना हो खोल विचार करून ह्या सेक्टराक बरी
फायनान्शियल आर्थीक परिस्थितीन ग्रोथ आहा आणि ही वाडत जाल्यार जास्त कितें तरी जातलें आनी आमी बरें सस्टेनेबल जातलें हितून एक मिनिस्ट्री तयार केली. त्याच्या बरोबर ब्लू रिव्हर्स म्हणून केले गेले. त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजना ही स्कीम केली. हे करता आसतना सकयलसून ट्रेडिशनल फिशरमॅन मेकॅनिझम तशेंच मार्केट पर्यंत नुस्तें पावपाक जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते आसूं कोल्ड स्टोरेज, आध्यात्मीक पद्दतीचे मार्केट जशें आमी मडगांव बांदलेलें आहा, त्याच बरोबर फिशींग कम्युनिटी खातीर ट्रेडिशनल खातीर जेट्टीज बांदप, मेकॅनिकल जेट्टी बांदप किंवा इन्सुलेटेड गाडयो दिवप, 3 व्हिलर गाडयो दिवप, मोटरसायकल दिवप. कारण ह्या सेक्टरान मोठ्या प्रमाणात ग्रोथ आहा आनी ग्रोथ करूं शकता. आनी हे जे फेस्टिवल आमी जे करता हे सगळ्यांक ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसूं, मेकॅनिझम आसूं, सेल्फ हेल्प ग्रुप आसूं, व्हॅल्युएटेड आसूं, इंडस्ट्रियलिस्ट आसूं, हांकां सगळ्यांक एका सत्रे खाला एका अम्ब्रेला पोंदा हाडून हेजो जास्तीत जास्त ग्रोथ कसो जावप आनी ह्या खातीरूच हे नॅशनल कॉन्फरन्स आमी घेता. ते जास्तीत जास्त नवे नवे इनोव्हेशन कशें आसप, आमीच्या ज्या सायंटिस्टान जें जें काम केल्लें आहा हें काम लोकां पर्यंत पावप आनी तांकां तेजें ज्ञान दिवप आनी तें सस्टेन कशें करप. उदाहरण म्हणजे तुम्ही जाणा आसतलें की गेल्या वर्सा आमी आर्टिफिशियल रिप्स दर्यान घातले. जेन्ना आमी एक्वा फिश करतात, RAS करता, बायोफ्लक करता, क्रॅब फार्मिंग करता, हें जालें जायत जाल्यार दर्यान नुस्त्याचे नैसर्गिक रिते कशें तयार करप आनी हे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीच्या अंडर तेंच्यांनी आर्टिफिशियल रिप्स ज्या समुद्रान आमी गेल्या वर्सा 14 ठिकाणी घातलेले आहा ते नॅचरल दृश्टी येल्ल्या नुस्त्याक ब्रिडींग कशें करप, त्यांची सेक्युरिटी कशी आसप, हे सगळं सायंटिस्टांनी मार्गदर्शन केल्या उपरांत सरकारान तेजेर बरो विचार करून ह्या पद्दतीन आमी हे घातलेलें आहा. आनी ह्या खातीर केंद्राच्या सरकारा कडसून आमकां जाय तरेन मदत गावता. आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री टायम टू टायम आमकां मार्गदर्शनूय करतात. हालींच तेंच्यांनी दिल्लीसून आमकां 170 कोटी सँक्शन केले. तितून आमी शापोरा जेट्टी, तळपण जेट्टी, त्याच बरोबर आनी 2-4 हरमल, मांद्रे, हॉटसेल, कांकरा आनी खुबश्यो जेट्टी बारीक बारीक आहा जेणे करून हे आता त्या कांय हितून